Egert, Andri, kas pall on jälle ümmargune? Pall on endiselt ümmargune. Mis see tähendab? See tähendab seda, et sa võid lüüa palli ükskõik millise koha peale ikka sa saad ümara pinna peale. Ehk siis, et löö palju tahad nurki üles leia. Põhimõtteliselt küll, jah. Vihma 18. Jah, seis on pisut nutune. Kuid samas mitte midagi katastroofilist. Ehk siis tegemist on siis järjekordse aastanumbriga, järgmise aastanumbriga mänguga, mis on nüüd siin värsket välja tulnud. Nii. Vihma... Võtta, mina olen mänginud Vihma 2001. Nii. Mängisin seda arvuti peal klaviatuuriga. Olin selles väga halb. Ja see on täpselt nii palju, kui minu Vihma kogemust on olnud. Seda on piisavalt. Ma olen rohkem mänginud, kõvasti rohkem. Selles, et ma vist alustasin... Ma arvan, et 90... Siis kui oli see World Cup 98, see võis olla PlayStation 1 peal. Siis ma nagu tegin algus sellega. Et see progress, mis nende aastatega on toimunud, on nüüd märkimisväärne. Tunduvalt suurem ilmselt kui FIFA 17 ja 18 vaheline progress. Jah, selles suhtes on seal õigus, et tegelikult nagu... Nüüd eelmine aasta tuli välja see FIFA selle Frostbite mootor peal, eks ole? Ja mis see endaga kaasa tõi? See tõi uuenenud mootori. Mängupildist tegelikult väga ei muuda. Lihtsalt ta teeb asjad pisut sujuvamaks. Okei. Ja nüüd kui me võtame selle nüüd FIFA 17 ja FIFA 18 ette, siis miks on asi nutune minu jaoks on see, et ta ei ole toonud nagu märkimisväärseid uuendise juurde siia. Et kas ma nüüd soovitaks kohe joosta seda FIFA 18 nagu ostma, et see on niivõrd hea, siis ei, ma ei soovita. Mis ta on endaga kaasa toonud? Sa mõtled nüüd selle... Võrreldes eelmise osaga. Võrreldes eelmise aastaga on nüüd juurde tulnud, nüüd legende on juurde tulnud, eks ju. Ja nüüd eelmine aasta kuulsaks saanud seasoni, siis kui ma ei eksi, oli Alex Hunter või. Et nüüd on siis teine hooaeg käsil. Okei. Teisimine hooaeg lõppes ära ja nüüd saab mängida nüüd selle teist hooaega. Kui me tegime möödunud mängu tööl FIFA 18 turniiri, siis üks esimene küsimus oli kohe, et kas see uus vahetuste tegemismehaanika ka reeglites lubatud on? Kusjuures see on õigustatud küsimus ja ma ütlen, et see on minu jaoks on nagu hästi positiivne, et see sisse toodi. Ja ma leiaks, et see on nagu kõige märkimisväärsem uuendus üldse, mida nagu tasub mainida. Peale selle, et pall ikka oli ümargune. Peale selle, et pall on endiselt ümargune, eks ju. Et... Nii, läks mööda. Mis see vahetus endaga nagu kaasa toob on see, et sul on võimalus... Ühesõnaga mäng pakub sul ette vahetusi mängu ajal. Ja sa saad siis nii-öelda paari nupuvajutusega selle lihtsalt ära teha ilma, et sa peaksid segama oma nii-öelda kaasmängijat. Okei, aga see siis puudutab otseselt seda, kui sa sõpradega ühe ekraanidega mängid? See puudutab seda, kui sa mängid sõpradega ühe ekraani peal, see puudutab seda, kui sa mängid kellegiga onlainis või kui sa mängid seasonit põhimõtteliselt nagu kogu aeg. Okei. Lükkab sulle seda ette neid valikuvõimalusi. Mis ta nagu hea on see, et nagu ma ütlesin, et sul on palju lihtsam nagu vahetada, ilma et sa peaksid selle peale aega raiskama ja menüüsides otsima ja ronima, eks ju. Ja mida ma olen veel tähendanud on see, et kui sul saab mängija vigastada, siis ta viskab täpselt, noh, kohe viskab sulle selle vahetuse ette, et võtab sealt esimese sobiliku ja sa saad nagu... No ilmselt me siin teisel poolel näeme ka, et kui lihtsalt see kiirelt see käib. See on nagu asi, mis mulle iiselt meeldis siin uue FIFA juures. Kas see käib nii lihtsalt ja nii kiirelt, et kas ma saan aru, et see just toimunud on või ei? Jah, selles suhtes sa saad aru, et sa näed seda all seal nurgas, eks ole. Aga kui ma tähelepõlju oska pöörata, siis ma ei saa aru, jah? Ilmselt küll jah, et kui seda sinu poole peal ei toimu, siis see võib märkamatult mööda minna. Toimub üldjuhul mingi teatud pausi ajal, kui sa pead... Kui on olnud mingi värav olukord, et on vaja teha seal või vaadata seda nii-öelda löögivärki või
kui on tehtud pealeolek või karistusolek või midagi , no pausi ajal on sul nagu see võimalus ära teha. Ja, ja see on tõesti kiire, et ei mingisugust menüüs otsimist enam. No. Ja mis on nagu selle juures veel hea, et kui ma üldjuhul mängin nii, et ma mängin selle sama koosseisuga algust lõpuni terve mängu, siis on hea, et paari nuppuvajutusega saad tuua nagu värskemad mehed omale kohe platsi peale. Et see on ja minu arust nagu ainuke märkimisväärne asi, miks üldse ära, mida nagu ära mainida. Aga muidu animatsioonid, tegelaste liigutamine? Ta on Frostbite'i mootor peal, selles suhtes ta on nagu kõik sama. Mis ma olen nagu tähendanud, et ta on lihtsam on rünnakult üles ehitada, kui näiteks eelmist aastat oli. Et see on ka asi, mis mulle nagu hakkas kergelt peale. Aga milles see siis tulla võib? Mängumehaanika muutus sest väiksest või? No ma arvan, et see on see, et kui eelmine aasta tuli see esimest korda see Frostbite, et siis nüüd see on nüüd see nii-öelda esimene kord, kui nad lihvisid oma nurgad sirgeks kõik ja tõid selle nii-öelda selle aastaga tõid sisse. Et kui nad eelmine kord tegid midagi, siis see kord nad nüüd teadsid, mida nad teevad? Jah, nüüd teadsid, mida nagu paremaks liigutada. Okei. Kas sa seda eelmise mängu nii-öelda üksikmängulugu tegid seal midagi või ei teinud? Võtan ausalt, see ei olnud minu jaoks. Okay. Tervitan kõiki, kes iganes seda mängisid, ma isegi tean paar inimest, kes seda mängisid. Aga no, see nende nii-öelda kokkuvõttev kommentaar oli sükkane, et jah, oli jah, tegin ära, oli ka. Samamoodi kui NBA 2K seeria tõi ju selle siis reklaamis suurelt välja, et Spike Lee on režissöör ja kõik siuksed asjad ja siis mängid selle läbi ja siis nagu mingi tegelikult oleks nüüd ju selle asemel sõbraga NBA-d või siis antud kontekst FIFA-t hoopis mängida, milleks sa tegelikult nagu mõeldud on see mäng. Ta on jah siukene uus ja huvitav asi, mida nagu proovida, aga mitte nagu minu jaoks. Ma nüüd mängin, kas ma mängin siis online'is seasonit. Ma nüüd siin 18 mängisin seda, siis kui ma ühel hetkel avastasin, et mul on vaja veel natuke harjutada, siis päris keeruline on keskenduda. Siis ma nagu hakkasin harjutama ja nii-öelda vaatasin YouTube'ist erinevad videosid, kuidas keegi nagu midagi teeb. Et seal nagu räägitakse seda ka, et siin on FIFA 18 on nüüd kaitsesüsteem on tehtud nii-öelda vastasmeeskondade poolt raskemaks. Aga selle nipi ma sain nagu kergesti selgeks. Mis mõttes vastasmeeskondade poolt raskemaks? No kui sa mängid näiteks arvuti vastu, siis, siis seal nii-öelda rünnakut läbi suruda on nagu keerulisem. Okay. Ta on nagu tekitatud rohkem pinget sinna. Aga ta ei ole mitte midagi nagu kaela murdud, et veits harjutamist ja sul on nagu asi selge, kuidas käivad. Kas ma nüüd ise olin nii kohutav mänge ennem, et ma ei saanud 17. Väga rünnakud läbi. Aga nüüd see on küll suhteliselt... Näe, nüüd on vahetuse süsteem. Tegin vahetus ära ja mäng läheb edasi kõik tehtud vahetus. Nii lihtne see oligi. Põnev. Jah, tuleb järjekordne värske mängija, tuleb platsile ja jookseb jälle kiiremini ja saab jälle normaalselt rünnakut. Mis sa ennustad, mis seis jääb mängu lõpuks? Tead, ma olen üsna kindel, et ma löön ühe värava. Ma tahaks loota. Aga... Aga ma pean natuke keskenduma sinna siis. Et ruttavalt vaatajatele võin öelda, et see ei ole meie ainus FIFA 18 video. Kindlasti mitte. Kõigepealt siis ongi see, kus me Egertiga proovime lühidalt ja kiirelt tutvustada, tuua siis välja see, et FIFA 18 ja 17 vahel pole suurt vahet. Ning see järel ilmub meie YouTube kanalile Tomasse ja Jonne video, kus nad siis võib vist kokku võtta pealkirjaga, mis asja on sulu seis. Ehk siis nad mängivad seda asja pikemalt ja vabamalt ja posti. See oli võimalus.
see oli nüüd see koht, kus sa jutustasid ja ma jõudsin natuke keskenduda ja tekkis väike olukord ka, noh. Sest et pool ajal ma vaatasin, ma ei olnud mitte ühtegi lööki suutnud peale lüüa. Ma au sõna ei ole nii kehva, noh. Asja on ainult minus, sest mis mina ei räägi, ma nagu ootan, et sina räägiksid ja siis kohe läheb. Aga tuleb välja, et nurga löök ja saab siin mängus samamoodi teha nagu päris jalgpallis, jah? Jah, selles suhtes, et... Vähemalt ei pea oma sõnu sööma. Siin kohal jubeldamine oli täiesti lubatud, sest et vähem oli ilus. Jah, selles suhtes ma olen, mis ma nüüd see aasta olen endale selgeks õppinud, on see ka, et nurgalikude löömine tuleb mul paremini välja. Ja ma loodan ka seda, et emotsioon ei tasu tagasi hoida. Ma ei kujutanud ette, kui kuulajad kuulavad, et palju see neile kõrva karjub. Pole hullu. Ma arvan, et nende karjumine samal hetkel käis üle sellest isegi. Aga nii see värav sündis. Tegin oma ära. Aga sellest, et ei tasu nagu minu arust poodi jooksumised ostma. Ta ei ole nüüd nii võrd uuenduslik. Kes on nagu asja armastaja, muidugi aru saadav, see jastab nii kui nii selle. Aga noh, Pihva on ju mitmed aastat järjest olnud nii Eestis kui mujal riikides üks populaarsemaid mänge. Jah, selles suhtes tal on, ta on üleüldse maailm, on üleüldine pilt, on ta nagu populaarne, sest ta oli minu andmeil oktoobrikuu PlayStationi poe enim ostetud mäng. Ja noh, pühad hooaeg ja asjad on nimel tulemas. Noh, suvel on meil ju, mis asja nüüd tuleb, MM või EM? Tead, ma jään sulle praegu vastuse võlgu. Igal juhul mingisugune jalgpallivõistlus tuleb suvel. Jah, suur võistlus. Jah. Et ma... Kui ma käin, siis ma käin nagu Eesti mänge käin vaatamas, ka Eesti koondise mänge. Okei. Aga nii klubi jalgpalli ma väga ei vaata. Muidugi praegu ma olen Liverpooliga sellepärast, et anda Klaavanile mänguaega, sest Klopp seda ei tee. Ja et paistab, et Klaavan... Jubelda! Jee! Kui! Et paistab, et Klaavanil on täna hea õhtu. Siit on ilmselt tulemas võit. Aga no üleüldine pilt on sama, on toodud mõned legendid jälle juurde ja siis on juba ära mainitud nagu teine hooaeg, ma ei tea kellele, aga okei. Et üldine pilt on ikkagi sama. Eks siis, kui sa otsid põhjust, miks FIFA 18 osta, siis põhjus on põhimõtteliselt mängude ja võistlused. Põhimõtteliselt küll, jah. Ja 3-0. Mida sa teed? Ma sain oo sisse. ei olnud paar päeva mänginud, siis oli meelest ära läinud, kus nupud käivad. Õppisid selle selgeks, kuidas rääkida mängida samaaegselt. Jaa, see on päris keeruline. Mis see raskustase on, millega sa mängid praegu? Mina mängin antud hetkel semiprooga, et oleks mingit võimalasti. Semipro on siis... Ta on nüüd, kui nüüd seda tabelit vaadata raskusastmetest, siis ta jääb sinna keskele. Okei. Et seal on amatöör ja seal kuskil on veel professional ja world classid. Ja mängutööl mängitakse, mis raskustasemega? Mängutööl mängitakse, hoitakse pro tase, et ära vahtida. Mängijad on ikkagist oma tasemega, et pannakse sinne semipro, et vastavalt sellele siis. Aga noh, ikkagist, jah. Nüüd läks juba kuidagi liiga lihtsaks. No nii. See oli vigastatud ka sellepärast, et mööda lõi. Ma mõtlesin, et sa hakkas nagu meelega, et nagu 4-0 oleks natuke liiga palju olnud, jah? Jah, aga noh, nii-öelda kahjuks või õnneks saab see mäng vaikselt läbi juba. Aga noh, ma olen võtnud oma. Ma ei tea, kas ma tegin vahetused ära juba 3 tükki, aga nagu näha, siis need vahetused käivad nii kiiresti, et ma ei saanudki aru, kas ma tegin 3 või tein. Isegi ei oska lugeda, jah. Jah, sest et mul on üks vigastatud mees mängija või platsi peale, ta ei anna mulle nagu vahetust. See on nagu... No nii, ei tulnud ära. 3 minutit lisaaega. See läheb kiirelt. Ta nagu graafikaliselt ma millegi pärast olen lootnud, et ta näeb natuke parem välja. Tead, noh, jah, selles suhtes nagu juba öelda, et Frostbite. No pealt vaata, et on tuimad ja ega see muru, seal ka väga muru välja näe. No kui sa FIFA-t mängid, siis pealt vaata, et on viimane, keda sa seal vaatad. Et selles suhtes, tegelikult, noh, ma ei leia, et see oleks mingi probleem.
aga muidu ja ma mulle meeldib kindlasti rohkem FIFA 18 kui seda oli 17 peal. Aga ikkagi ei soovita minna poodi jooksma. Kui tuleb mingi ale või keegi jõuludeks kingib siin, mis seal on tulemas antud hetkel, siis why not tulistage. Aga nii-öelda täis hinna eest kohe praegu poodi jooksma ei näe väga pointi. Mm-hmm. Et 17, no eelmise aasta FIFA 17 soovib selle jaoks nagu samamoodi. Et no muidugi kui sa tahad seal onlineis oma uuenduste asjadega nagu kursis püsida, siis muidugi. No. Aga no kui sa oled sükkane tavamängija nagu mina näiteks, siis ma ei näe isiklikult pointi. Ja. See nüüd näitab mängu parimaid momente. Ta võtab jah nüüd kokku need lõpus nagu ikkagist. Tavaline asi. No vaatame veel mõned ilusad sinu löödud väravad ära ja siis soovime vaatajatele ümmargust palli. Jah, ja palju väravaid ja põnevat mängu. Näeme järgmine video. Tšau.